an häerzlech wëllkomm zréck bei MC Blog TV. Mir ginn op an an eis Let's Play Welt. Wat e Wonner. Ok, mir sichen eis Bamhaus, do ass et jo. An ech hu rëm ee matbruecht, e Kolleg vu mir. So mol Moien. Moin. Du hutt e wahrscheinlech, hoffentlech, grad héieren. Sou, Sebastian, wat solle mer maachen? Kürbisse siche goen? Solle mer kucke goen, ob mer Kürbisse fannen? Jo, dat maache mer. Well, ech hu gemierkt, mir hunn alles fir e Kürbiskuch, nëmme kee Kürbis. Mhm. Oh, keng Ahnung. Gi mer e bëssen duerch d'Landschaft. Hm? Wow, Kürbisse wuessen am Waasser. Kuck, déi dote Schof hunn ech geschiert. Do war ech schonn eemol. Plätsch! Ah, voll op d'Tong. Nee, mir hunn verfeelt. Schäissen Dreck. Ok, mir mussen eis verhalen, datt de Bamhaus do hannen ass. Huia! En Ee! Hehe, lo hu mer en Ee. Plätsch! He, lo hu mer keent méi. Hm? Nee, leider net. Dat wär cool, wann Notch dat emol géing erfannen. Mhm, dat ass e Pilz. Hei am Minecraft, do gesäit e Bam net aus wéi e Bam, mee du weess, dat ass e Bam. Jo, voll, ey. Mir wëlle rosen, rot, gell, Farbstoff. Et ass elo un der Zäit, mir wëllen endlech Farbstoff. An dat heiten ass déi zwanzegst Folge. Tada, tada. Mhm. Mir ernten Blummen, obwuel mer op der Kürbisjagd sinn. Blummen kann een och emol brauchen. Mhm. Do ass e Pilz. Wou? Fliegenpilz lénks. Wou? Fliegenpilz! Mm, njam, njam, njam. Den iesse mer gläich. Hm? Oh, zu Iernster ass e Wee, do ginn et lauter Pilzen. Lauter Fliegenpilze. Interesséiert dat deng Klicker? Du mengs meng meng Zuschauer? War mol. Dat gesäis de gläich. Wéi eng Form huet dat do? Vun hei. Oder vun hei. Du verstees net wat et ass, gell? Hühner! Komm mir kucken ob mer en Ee fannen. Mir hunn zum Gléck eist Schwert derbäi. Jo waart, mir brauche Poulet. Kuck do, en huet e Poulet fale gelooss. All Hong léisst e Poulet falen. Hm? Gëff mer en Tintensack. Tintenbeutel. Wéi heescht dat iwwerhaapt op Englesch? Inksack. Ok, mir hunn en Inksack. Hu mer dat opgesammelt? Nee, net. Scheiss. Hm? Jo, wouhinner soss? Leem! Schlau. Mäi Kolleg hei, deen, deen ass gutt am Rechnen. Liked dëse Video, wann der, wann der Matleed mat him hutt. Hm? Jo, mir hu keng Spitzhacke. Mm, leider net. Leider nein. Hoffentlech. Soubal mer e Kürbis fonnt hu gi lafe mer erëm heem. Hm? Hannert eis. Mit dem Schwert voraus! Hm? Do war Blummen. Mir hunn der elo genuch, mir brauche keng méi. Hm? Firwat soll ech Däitsch schwätzen? Lëtzebuergesch ass vill méi cool. Hm? Jo, mee et kënnen och Lëtzebuerger déi Videoen hei kucken. Jo, mä Däitsch kann jo net esou fléissend schwätzen. Da maach du dach emol e Youtube Video a schwätz Däitsch dran. Jo dann, da lass. Kanns keen Däitsch? Nee, guer keen. Mir dréinen erëm ëm. Darfs mäin Numm net nennen. Von Heini. Vom Heini. Äh. Kuh! Kuh! Kuck mol, ech hunn eng Eiserüstung. Stierf! Stierf! Steak. Hm? Dass wir überleben können. Er ist für einen guten Zweck gestorben. Kinder helfen Kinder, Kühe helfen Menschen. Wa mer elo eng Schaufel hätten, da kéinte mer elo Schnéibäll maachen an domadder eis Feinden attackéieren. Kühe helfen Kinder, Kühe helfen Menschen. Und links ein Schaf. Ech erstécke mech lo, datt ech doheem spawnen. Nee komm, dat maache mer net. Mer hunn hei en Eisenschwert. D'Sonn geet ënner. Stierf! Mir kruten e Black Wall. Vulkankrater! Ech war mol an mengem leschte Let's Play war ech emol bal an bal an d'Lava getrollt. Mhm. Da ging ech brang brennen. Oh. De war mam Kreativ. Hei si mer am Survival. Mhm. Ja, hei gëtt et och TNT. Muss nëmme Creeperen ëmbréngen. Hm? Déi musse spawnen. Hm? Op d'Welt kommen. Ma wann se Loscht hunn. Ni. Ech nee ech wëll ne. Hm jo vill ze eekleg. Wéi solle mer elo erëm heem fannen? Oh ok, dir kéint elo weider kucken. Awer ech maachen dat dote elo. Dir kënnt, jo da sidd dir, maacht dir dach emol e Let's Play an da fannt der nëmme aus engem Dschungelbiom raus. An zwar aus esou engem. Kuck lo, lo kann ech och nach hei TNT huelen. Maan ech awer net. Mir si jo keng Cheater. Kuck, do war de Vulkankrater. Dat heescht, mir sinn an, hei, wa mer heihinner ginn, si mer an der richteger Richtung. Ech weess net, wéi mir heem fannen. Mir sinn an dem richtege Biom. Hei ass, mir si richteg. Hoffen ech mol. Do ass et mengen ech. Do ass et. Do ass et. Ass et do? Ass et do? Jo do ass et. Do ass et! Juhu! A wéini kënne mer d'Kürbissen? Hm? Wéini kënne mer d'Kürbissen? Eng aner Kéier. Wéini ass eng aner Kéier? 0 Game Mode 0. Eran. Sou laang. Bis mer ageschlof sinn an dann erwäche mer erëm. Ech menge mir huele léiwer déi aner Truhe. Hm? Nee, léiwer net. Wat solls de? Mhm. Guer näischt. Ech kucken ob mer nach e puer Saache fannen déi dann. Wat méchs de dann? Herno. Ech loossen dech herno. Ok. Domadder beenden mer déi heite Folge a bis nächst Kéier bei MC Blog TV.